Selamat pagi, good morning, talofa, lava samoai siatunu sio watunu pele soli. Ke lon me maria po. Mangai ala fa malulu kongo lau studio. Varka ungalenge studio li so de peia mo. Fa malulu amo ka ko kongo le studio sorry wa ela ma sange e nuku le studio malu le ole aircon ka le bello le songa fi koleng fa longo ale ele fa so se uso ya manat ke ya wo pe fa so lo ko e ala e ai wale fi ka wi fingers ka ko fa so ole kala mariela se fai aku la kala madia lea ole makua madia o ke ia mantua foi le tato fasoa le na fai atua nafi le kama foi leo kama fia ola foi leo mo waki le kilipi le ngo fafekai nga momoli a kwa yala fafekai ile uso ya ke le lopo se uso le uso posko fafinge ke le ilo ala ngole ikule mea coconut oi vai le oso mai ale a kamalo por fa finge lungole ole Facebook fai mai ba ai fainga le fa kalikalia sia ai fa fasa fa fekai a coconut shot o mauai sina kilipi su e ai sa kupe nga ole su e kupe ai tau fa leanga ai le ai mari manatu awai ai valea ole ti la le na ko anga whakarikat vai pasai ara waka sole keiloa ova ai a kule whainga kuskusinga sole e whai a singa vai a sinea makua i vai makua whalenga whai a koe lau kala ngafi sole okay o fosia friend o coconut sole anga sa mo moli atu la vala o fafekai a oe morkiripi. Lea foinga a vako e mala o karasanga. Ko anga e velo mai lunga ka kiripi e su e whakase ya ka kupe. Ole mea piko silinga mali ai. O kiripi nga wa. Ke loro kiripi nga mai lunga ole o si kamale al peo po ole o mo wake malangkama. Joli. Ola se au he tau pipi nga message meri mai fai mai soli ua kau i le langi le ovo le whaalo alo ngei ka mai kiki wakosi sirala iai wa e sirala iai koko ngaki i le maa ngai o lau ngaluenga ngai fai o lau ngaluenga ngai fai lea ua lea ke fia e ku umai lunga kiripi o le whakarangoanga a kule epa o si mea a mauake le woso mai keiloa o oe le sikangaka lea ua mafuai o ngā solo muli ma sola umakangaka lango le hero pipi e maka o kia la le mea len kupu a ngafi e maka o kia ua sila mio masila le au lango loyo supporters ale hero pipi ile ku a inga ka ngaka le yai mo waki vai aku foi la kala o lesi ka ngaka le ua makua ia kukulia ese le au loyo supporters ale hero pipi ka ngaka le mo waki ua kau le ka mo wake i le kulanga o le whaaloalo ma le fia kangaka. Le alau ke whawhikai a koe a se au friend iai fo coconut shop. Ai, whapea sau mea. Ele sau mea. O le mea ai fo i. Ai fo i, a mau wake mananga uru po. Ngā whiki la kango kipi mai, ku i lunga, ia o kangonoa mai,
Wa va aila ia lo ki fia fa fe kai longa winga. O ka uale fa kan kan fa kas. Ba ya ma wa foi sa mea meska mea di kokona shot. Ole mea ta uale te fia fa tai atua ya oe kokona shot. Ona. O lo au mai ai lunga o kilipia. Ua akiri ai. O ngā makua i ingo le au loyal supporters ale he ropipi i amo wake. Ma o oela le siaa le waiai. Ua lai o ngā makua i so sola ese a le au loyal supporters ale he ropipi. Angai ke whai mei uke ai valea. Ia, ai valea. O lau ke poko e whakatkari a kia oe. Ia wao au ia makua le mai maua se kaimi. Le ngofe aku le leia ngaf. E le mai maua se kaimi. O ke fia maka maka i fuai por kalame ai fo. Amo waki. A lea ke whakatkari a kia oe. Ba ai. Anga wha peo kei loa oe. Mangu e waksau kupi. Anga ulo e mangu e peia kua oe. E kusai malaunga luenga lo whangai whai mei kia. Ia, pe whavalvalea pea. Ale oi loa kuai. Ia whawhe kai a se uso. Poso kua whinge, poso kama, poso kinga, poso grandfather, grandmother. Ilo au maia i lunga o kilipi lea. O lesi yaa lea. Lea ua makua i malepe ai le aulongolango ale hero pipi. Ele pena lau kala le whaiapia o e kokona shot. Whawhe kaia i lau fesosoangi. Awa o oe lesi ka ngaka lea ua e fesosoangi. E ka lepe ese le aulongolango ale hero pipi. O whea la e ilo ai sa waka mai. Whaapea o kou e ka ule lei ai o kou i kou meanga e ku mai lunga. Lei ai. Ua makua i a kili ai le ingo o le au loyal supporters ale he ropipi i a mionga ngai kou ke whaia. Ua kou sila i kulanga lea ua iai mo wake. Ua o lava i le tai o le atunuu. Tai. O lea e whaalangi e tangata Samoa, o le tamā o le atunu. O au na totofia le atua, o le tamā o le atunu. Manatua fo'i le launga a le asunga i whaafeanga inga, lea sa ia whaailo ai lava i lana saunoanga, i le whaatautonga lea sa whai. O e manatua kokona shot. O manatua e oe lea mawake le saunoanga a le sunga i le whawhianga inga. O la auli al mali e toa. O lo uatalii wha le anganga. Ai a tuu mai o le pale mia o le atunu. O lo utama. O le tama o le atunu. O koukau maua mai lan melo ka whai akua i ali i kokona so. O koukau maua mai le a leo ke whai akua i ona o le au atama mai ia loyal supporters ale hero pipi lea ua lato wo ese e le koe fia sila aku i se hero pipi lato te sila fia le lei tu maanga le atunu. O le tamā o le tatou atunu o Samoa. Pe whai mai e lai kiki e le ai se senga o le fionga i le palmia. Ma sui ma manu uma. Sui whai pule uma o i tu ma lo taitas. Le ale winga lau kala li coconut shop. Markama le o mawake. Le ale winga lau kala. E whaalangi so o se tūmalo malava le lato whaipulo lea tamā o le tūmalo. E o lava i susunga i le au whainga ruenga te tofia le atua. O lona winga o le whaaloalo
lea ua iai uma i sui mamalu uma tu malo ta totas. Ai au tātou tu umai loa i le atunu. O le afionga i le palemia, o le tamā o le atunu. O le taitai o le atunu. E le ai la se ngā, o le tamā o le atunu. Malo ka mai le ainga. Ale almelo fai mo ake. Ua lui. Ua fa kongu e mo ake. E sau le tamā o le atunu. E fa alo uma iai au fai ngaruenga to tofia le atua. E ave uma iai le fa alo le atunu u atoa. Ale alkala mo ake le nga fai li kokona shot. Sau e fa ko ese mai iakea. Sau e whako ese i leo, sau e whako ese mai i akea. O e kau maua mai la coconut shot, i lo wata mai na iai, ma lo whaavalvalea, lea e kau whaamakala i ngako. O le sila le nā, ale au wata ma mai, loyal supporters, ale hero pipi. I le tūlanga lea ua whai e le tangata le nei o mo wake. O le a, e maka ukia. O le upu maungia e wha aka kalafonga. Wha apea ia self friend leo coconut shot e maa ngaia. A wā o le winga kōngua le ngā e sauai ku umai lunga wha apea e fia umaku aika ngaka. Ai ua e whafau le awala. Pau lava pea ngō whaiaka. Pau lava e ese awala e whao ngā ai e le atua le tangata. Ua avea lo kuu mai ngai lunga o kiripi lea. Ma mea ua makua i sala lau ai le lalolangi a koa. Mo kako moli mawinga ai. Le ka ngaka le ngei o mawake malanga kamalea. Oka. E feo lolo alalang kamalea yang defamation siya nga fai. A o le upu lea ngana lafo e mawake. Sau e whako ese mai ia kia. Oka. E mawhai o nga whapea aku whapea mawake i longa kama. Ia kasimea nanga kere lopo e son kama. Afa pe yeso kama e mafai o nga fai long kama sau e fako ese me kia e mafai o nga fai long kinga sau e fako ese me kia coconut shot afa e yeso kama e yeso kinga e mafai o nga e fai long kama sau e fako ese me kia mama papa o mai e fako ese me kia o e kau maua mai le winga o vai inga le ai valea le fai akia o ya coconut shot. O le mea langa alu ke whai aku ai. Whawhetai a oe. Ma lea o te talo mo o tarasanga toa i se au friend. So o uso pose kenge wale iko. Ku umai lunga. Ko anga e ku umai lunga. O oe lesi tangata lea ua whaau ngā e lea tua. E ka lepe e se ai. Le aua. Au le mawhau. Au le whaaloalo i le taitai o le atunu. I le tamā o le atunu. A wā aga ea ka mai. E kere kua mai lunga. Ai o ngā ua makua i whaapongi sālo ma whau. Whaapea oe. Mea ngai le angai mo le vave oso. Mo le fia kama. O le alan melo oe ai. O le al melo e sisilai. O ka ulilei ai oe? O ka ulilei ai mo wake lau mele nga whai? No. E le pepena lau kala. Ua makua i sila mio le akungu a koa a e o lava i au loyal supporters ale hero pipi makua i ingo pipilo lava i le ka ngakar ngei o mo wake. O le a lea o lesi lea lea ua whaapea ai le hero pipi. O le ua maua mai kala.
o le ua maua kala ia o ke le iloa, ke le maukingoa, o le ka ngaka le ngei o mawake ma le imongi. Lea e onga lea, kusi leanga ave i le Samoa Observer. Faali la mangaku, ua kakau ia sa ilele onga whamawai. O le ala sau fika ia iali i coconut shop, kofi o tai au. E ke alofala o e fia la ia limongi ma mawake i le la mea le fau. Awar kalanga, o ke rei whai akua me umau ki ngoa. O ka ngaka ia le kuku kua, ka mawhai a, ave ese sa ilele mai ka inga. O le upumongi na maranga, e iloa la sa wata mai nga. Ia le mea la nga, o lau pitira nga le nga mai. Seula o e ngar kasi lau ti, lea lau o whai aku, o le big triple tira nga, koe mawhau le le. Ai whawkai o leo maulau sengi. O lau kiripi nga ngai kanko i lunga. Le lope ke le ma maulau sengi mau ai lau sengi. O le pitira nga, o leo te tasanga atu i self-friend, coconut shop, au mainis ka kiripi. Au mainis ka kiripi. Le anga momoli aku lau whawkai, whawhetai tele. So le alau sau le whai mai o ke whakakari sa o le lei oe langa ele mai maus kai meo ke fia alua i fua o ke iloa le mea o ke iloa ia o ngā o le ala me pito sili la o ngā o lau mea langa sau o le alau mea langa whai i lau kiripi o lesi lea a upenga maalos kusa o le pomu mea langa kongia mai kongua ngafi pa ma lepe masai le au lang le ro pipi la u fa au lai ya fa ngaka i le mea ai fata lo fatu alo ia il pa ia man malu se tato atu no io na tupu mo na e to e fia foi mus mal fa soa e to e ofo lo fatu ma to e fata lo fatu il swafa man malo o Yesu Keriso lo tato li i malo tato faola ke lo mea le o mai kaua o le mana ia sa o le mea lea o le ala e le tae au fai lau fasoa aisea e te rangona lo fia o ka so fia mau o le fasiri ngā malosi langona le nganga o fia ma le nganga o faafitai e faafo i lo tato tama aisea sa tato mo moe mo tātou malo loyo tātou moenga ai sai step soror ki Apollo vean wa soror ki Apollo lama se o tau soifua ma se o tātou wola mea le ngā le kau ke fia i kaya uma ona o le alofa ma le angane lei o le atua o lana puipuinga o lana tausinga o lana leonga i ai tātou a o tātou momoe lea ua o tātou iai le nei tai au fau o se aso fau au le lei wa aia le susulu le la o fōlinga wa aia lava ia o le alofa ma le anga le lei o le tua ele ngata i lea o lea foi ua iai le si aso fau e wha au popo i aso lo tau soifua masi o tātou ola masi o nei ola vai vi ia o e tama whawhetai i lau tau singa ia i mātou lau whanau e ui lava i no mātou le usustai e ui no mātou wha le tonu i le tele o taimi pe tai whafo i lava vi inga ia te oe ona e le mawhai ona e tu la fuai ia i mātou lau whanau o le tele o le sosia o le tamao a inga o wha manu yanga e lewa ai e o mātou mata. Ai e te saunia a wala ese e te lilingi mai ai nei wha manu yanga mo i mātou lau whanau whawhetai i lo walofa ua siri lava lea. Whatalo whatu i wō mapaanga malava a mos mal whasoa le nei tai au fō au le lei e se beautiful nei tai au
o ka fia aso se fulu maleono aso tofi le nei aso se fulu maleono o iulai lua afe lua se fulu maleono o a mai o tou ma lo lava le tauatai ma lo le onasai ma lo le folau manuia e iai le talitonunga o loo manuia malava i tātou uma. So o se tawhai fio le nei lalulangi o loo tau futa mai ai ma tau ua mai ia le nei whasoa ma lo lava. Le soifua manuia. Tamā, mana ia te tātou tina mātutua o ao sina. O ala o whamanuianga mo i tātou le whanau aisea. O la outou tapua inga, o la outou tatalo le leoa, mai to tonu o malu o tau maota, mo tau lawa. Lea e afuai le manuia. Lea e mafuai ona mawhai o na whatau nuu tiu te malava ale whanau. O so o se whale whainga luenga o loo ngā lulue ai. Whawhetai la o tau tapua inga, whawhetai la o tau tatalo. E whatalofa tu fo'i ma le nganga e tumu le whaloalo, i le pa ia i le au whainga luenga to tofi a le atua. A o tau susunga i whawheangainga tau le langi, o au tau whaletua, ai maise lava o tau no whaalo. Whawhetai tele la o tau ngā luenga whai pea, i le aso ma le aso o le a tau suina o le puvai o le ola a wā lava ni nganga se tele sao whanga atu i le atua malona whina ngalo ia o se whawheloa i pupuku le nā ai o nai mata upu tātou te whasoa ai whamanatu atu like, share, subscribe e le kako channel ai lava soa vanoa asiasi fo i le tātou Pacifica Beats ia subscribe i le kako channel ia e momoli atu fo i le whawhetai i le company ale avea le uso ia Mase, Charles Mase ia mo lana lango malana au nanga whaatino Efeso soani mai ai fo i le mus ma le whaasoa e whaamata e whaingofie ai te le lavalana tautua i le nei fo i au nanga le mus ma le whaasoa whaftai tele le uso ia Mase, Charles Mase male avea ai se si mana o mia se feso soani e ala i langa YouTube o la ulava lea whamalosi mala tua lalo monetize mo mua la YouTube ona e talo sanga loa lea ia Mase Charles Mase ina ia feso soani ifo te le lava taua o lana au nanga ia aile ia mataina tatou whasoa koi ki a ngalo ia usole o le aso soifua si sila mai lalo panga kole ole aka lea ia ale tama ia pole uso fo i fasa lau ia ngā ueles fasa lau o fai ori ole susunga ia tuila epa whawhetai soa ia avele nei tu lai momoli atuai alo whaanga mus mal whasoa ma whaamanu yanga ilo waso soifua e ui ona ole aso ana nafi ia ai maua le nei lao ma le nei avanoa e momoli atuai lava ia lo whaanga ma whaamanu yanga ole atoanga ole ono se fulu ma le 5 tausanga o lau tautua ma lo soifua au na i le nei lalolangi e le tu mau lau sisonga ia tu le epa whaftai sua whamanu ia tele lo waso soifua ma e ao lavano au whaleo le anganga o whawhetai a mus mal whasoa ona o lo wamana ia ma lo talia ina i nisi fo i vaenga o lau whasoa lea fo i masani ona o whaongaina e a fo i leingoa e fatu ai nisi o manatu a seoa tali
ia wala na whaasoa i lea aso ma lea aso whawhetai lau au nanga ia e te le lava le sao a lautau tua ma le polka lamea le lupe whalele i loo nei tangata whatau waa. O le mea lea mamoli atu ai whawhetai lau sunga i atu le epa whawhetai sua ma ia manuia tele le whamana tuina o le ono se fulu 5 tausanga talu ona e soifua mai i le neila lang ia ai au makua e si poili a oe e le tinata maiti ia manai o walo ia ngai kei roa mea ia e pulea oe yo foi wansa ia e o sol mea le fasa o le ale me ai pingi vasola koa masinga wainga la sinai manuia tele loa soifua alofa tele atu ia le mos mal fasoa i la sunga tu le epa whaafetai soa ole mata upu lea tātou te fia fasoa ole tūlanga lea i le whaiga pālota a sa whatalua e le to e tā i tua sau whaamatalanga ai mua o na watu le se upu whapea congratulations la ua fionga tu ia ai sa o whalongolongo ma le totoa i le matango fie o le whatara noanga a le afionga i le whaipule ia ma le fionga ia lei a taua savea kama sa sao ke lor meo ke fia i le interview wa kangaka nge i le fionga ia li a taua savea e le alo le whainga o ana saunoanga e a noa le fesili ma o le ala o le manai o le fesili e a foi e whatupu manatu ia i la tou o lo o taumawhai foi le tali i fesili ua makua i o kala ngafi lo maka kokoa o le fesili lava lea o aka i kamai laua fionga i le whaipule e ai singa menti la vai titi va penge mai la waka va fainga kala kamalo ali malo fatalo fatfo ila fionga ya li ata o sabia mala tua fa fetai tele ila o fionga ia i e telefoina ya o onga fo idea maia o tau o te lele anga va a fasana lau e multa ia foi el au fai ori ia wa mako ia e uia i ngā mako el au fai ori ai e seta u o tau o la o tau au nanga e o ma ia i mako mea e te tau ona mātou tala noa ai ma mea e le te tau ona mātou tala noa ai aua e te whaia ni tala e au noa mani wha maoninga ia e ma fau mua e tala noa ini mata upu malomo tinoa ia iai ni wha maoninga mani mau tutu auange iai le mea lea o le ngofo ma fau ma wha kupu ni wha matalanga ina ia wha pea o na wha leanga i se tamari anga o se tangata e alu sa o aka kou i le issue e kusana pe a fia skangaka o le issue o lea tautano sa awai ma o le mea lea o lea mo le mau mai ile tunu mea na tufaftai atua i la fionga ia li ato sa vea le fesili la lea kamalo laua fionga honorable e iaia singa mea wha apea kasi e ono a fia ai o e i le wha masinonga talu mai le whainga pālota. Ia, nā o tau silfia o maa, ia le au ngā fesili. I ni tūlanga o ni whainga whātua sina, ia ma ni tūlanga whailea o le pride, whātau o tangata o whākau o pāloka.
Ai manino le lei le tali ma le saunoanga a le fionga i le faipule. Manino le lei. E ata mama lava le whaatinoina o lau whainga palota. E pisi foai si kangaka pisi solo ta vale a o lea o te nofo lava au i lo fale ma ova ai atu iai. Ele i whaia ni au komiti. Ele i whaia ni au komiti. E esele manino le whaamatalanga. Manino a tole ata o le saunoanga le fionga le faipuli. Le ata tau te ilo ai. E mama uma ta penanga a le fionga i le faipuli. Le ai whakosinga. O le a lesi a fo i whaamauninga mau tutu. E o lava i le road show a le whaatua i le atua sa motas. Se i whangu vai foi misi a koa se whangu vai. Le kausa sami a kua ia ma le vaenga wha upu whai. Le ingu a kua i se whangu vai. O le a le winga le meanga. Tau sisia ala o le tūla fono. O le whainga paluta. Mama mea uma. O le ase si mea o le ao tātou toi po pole ai. Pe a whaapea. O le ua manino ua o lava i le road show al fast. Misi a koa. Ua leko iai. Ai ua avea whai unga al whaamasingo lea nga whai i le uso i a taioli i seo. Lea ua kusal mele ua le iloa i whaamasingo ngei. Ne mea ka o le anga nuu ma mea maasani. Ma mea ka o le campaign. O le afo. O le whainga o whakosinga whakaupa loka whapenga. Ke ofo! Au ke ofo. Lea la o tātou mauti noa nei Samoa. E mama tu ia e le whainga parota. Ia, o te le whesiringia le awhionga ia le ua. Ele iai se tele sautala paule mea mo moli le anganga whaftai e le awhionga whaipule. Ia, i nai sui tau wā foi, whaaloalongia, mai tō foi lo pūlou. I nei foi sui sa tamo mo e whaatasi ma le awhionga ia o lea tātou, lea la ua tātou tātonu nei. E mawhai ona e manu malo mama e au noa mani whaatosina. O le alan mea loa tātou mai tau mato ta whaatatali ei. O le ao kako makamaka loa i le mea kau o le tautua. Ele e sona overconfidence lau tala noa. Ai o le o tātou sila totoa mo tātou moli mau. I le tu a i ngā tautua. Lea o le a tautua ai le fionga ia honorable tu ia i lona i tu malo sa fata. O le mea la le kup. O le mea la le kup. O le ku umai ai lava le isu a sa i lele malanga vaenga. Lea uma whamaungia. O lea la au e ave whamasingonga. Taluai le se fulu miliona tala. Maka ukia Maka ukia. O le mea matinoa. Lea u whaali manino ma o lea foi ua mori mau umane tunu u Samoa. Ona o le se fulu miliona lea. Ngā kau a vāu mai lava o levanga iai le kaimi o fiame. O levanga iai se fulu miliona. Nā mea ngā le kele ngi kala o kou ia sa i lele mani hero pipi a fiame. O whea o iai le se fulu miliona safa. Nā mea o le o lea kau kei loa kua ingei. O mea umai e whai sa i lele maranga vaenga e whesiringia, e kui, e wha olo a kaua lea kungu, i le 10 miliona sa whaka. O la kou skairi foi ngā wha campaign le sa whai. Wha pēa e le iloa. Sau no manino la fionga i atu ia. O le 10 miliona sa whaka.
o lana ngaluenga ngā iai ai ko kongo le he ropipi o langa ngaluenga lava le ngā sāwhai ma ngai ea sa noa ngala fionga ya tu ya ngā ole povi e fefere i mumu ngā ole ka ngaka e ngofo whakasi male li i ole lalolangi e mā fau i mea leanga ole mea ngā alok whaia koe o ke leiloa po lea lava le mea asa i lele malangu vaenga e o mai fua fafali mai la ko wisu i pisingisi asa whaka ai tau te sila fia sa moa le mea ua mafua ai o ngā whaiwhai ke kele a mionga ka ngakangi mafua mai i le whaamasinonga o le sa oanga e mafua mai i whaamasino pio lea e whaia whai unga o le whaamasinonga e mani no asau noanga na fionga ai ona ua iai le tūlanga lea ua confidence a sailele o ngā o lasi la fia sailele e iaiang kama whamasingo pio lai o ngā le aluakua kako ka ria le whamasingo ngā le iai o le kai whong kako ka ria ngā le maeu o le mea le ua whai le hero pipi maeu aia whamasingonga maeu aia whamasingonga ai kau ke alofa ia i le aulangolango o ai le whakupea ngi whamasingonga kusa le mele iai o lasi la fia le lei e kula epa e whaabarbalea lako ngai o inga i e whai ai o confidence o ngā leila ke loa le leia ngā kupu mua whai ngā whamasingonga whao ngālanga aulangolango o afu le aulangolango ia e le ke le saukala le ke le saukala ngai ku ai au ke ofo il koe inga a wale sila ifo il kulanga le wo inga ia o le kulanga le wo inga ia e iai anga kama lea ua kama fai e eu ese ia male vai nga fa ufai anga wa o koe inga malolo Fa'ata asina tu lava lona tamari anga. Fa'ata asina atu lona tamā matua. O le toi utaia o le palemeni. Ai ua avea ngei kamai ki laula lango. Lea e fa'ao soa li koe inga pe le aingi lako grandfathers. Pe le aingi lako ka mele anga muka kai le kausi makua. Whiwa i vea ngali. O le wa aia lau whasara lau ia sa i le pei o le mea pipilo fo ia ngali e o whao so oso. Tu lau lawarenga ngana. O le toi ina ua matua. Ua maua tu langa lea o le vale matua. Ua whaamimika ngō fie. O aku longi ka haka whaavalea. Whaasei. Whaamimika. O le mea la ngā le kau. O ke ofo i. O ke ofo. Ia e ulea. Paua aia o la fie e koe inga. O angi pe fea e kukupu mai whamasingonga lea a sa whakarua. Sole. Ia. O au ia o ke confidence a e manuia lava tawa whainga la fionga ia tu ia. Se i vanga na ai, ua iai ngi mea whaki a polo. Ke rol mea le mai kau ka kako Samoa. Whainga al whamasingo lea, whamasingo sidi lea malanga vaenga. O le whawhinge leo o lo sela. Tu lau lava o e whai sao kua, ka maa loa leo i fo Darryl Clark. E iai le mea lai fau iai. E tala noa saa o atua uia i ok langona. E iai le mea lai fau iai. Ua o lātou si la fia le lei unga ua laka mai i alako.
mo ila ai mase lava le whamasingo city. Wako sila i le whai unga le wa mai i ka ngaka ia sa wha alave lave lea ua mai mau ai le ngufoa a whale alikas. Wako sila sa mo o au ua makua i o ua kilo i lunga i le langi ma le loko ua makua i o uofo la vaso. Makua i o uofo ai whai unga le wafai. Mamulu le ngofoa a le tūmaro e mafua mai i ka ngaka ngi. Ka ngaka ia sa whaia moli mau pe pelo. Au ka ngaka ngi sa ai kui i le whamasingonga. Ale an melo ko sisila koe Samoa. Lua se lau whasalanga o les. Lima se lau whasalanga o les. Whalea o ngā whasalanga o les. Ai mamulu le ngofoa. Le ngofoa o le kofi sui pale mia o le tūmaro whale alitasi. Whale alitasi aka o a umakua i momomoro loko. E whainga ngei kanaka sore. Makua i momomoro loko sore. Mai o ke ia e oso mai si makiwa manga explanation kam fai e fasi se ai aku le o fai aku i rapua fa nga o maru longa se o ke fai aku pei o le ka kia mai o le a pei o se ia ka kia malai le sila ko le aku i le makua i makau kia o le ngei ku ai ngā whaai unga. Le aka lea kau ke waai a koe Samoa. O le aka lea kako ke waai a koe. Makau kia me le wa i whamasingonga kako. Tulo lawan pa ia malu o isi o whamasino. O i lātou alo whaatino lava o lātou tiute. Whaatasi ma le amia tonu a le atua. Ele kau whaiangi au whailonga. Ele kau whape mauangi au ki ke ri o ngā e mana malama i lea i whai unga e kau ku ke waai a koe. No. O ke mau ia makua i o ke le i loa i ai i sau tauwhi na ngano awa makua i o uofo i ngai whai unga. Mamulu le tofi sui pale mia le no foa le tūmaro. Ai sau le whasalanga i tangata sa ai tui i na whamasinonga. Sole. Kei lola kara sao ai a o kou umaya. O kou umaya moli mauia. Lea ole a whai aku sa o ale kala mus mal whasoia o kou. Ma aua lava ko ke mangaku maa mai la o kana lela whai aku au kou. O kou uma ia sa whauwhaua mori mau pe pelo ia. Lea ua mamulu ai le tofi sui pāne mia. Oka. Uma pae inga e lua o ai e lua. Tūla i male sui o whale alitasi e a vea ma pāne mia. O ai lea ua ave e sea le tofi re tūmalo. O kou ia mori mau pe pelo. O le asko lango. Ko fia lea la whai aku kala mus mal whasoa e muli aku lava le kaui o le kangaka ma o ke kakalo ia aua nge i oo ia o ko whangau whai mai e ai e makua vinge moko ai mangi ngi ai nifo le whangau o kou mea pio umanga sa whai o mea sa o kou whauwhaua uma o lea lau whai aku ua o mai ma ua laka mai le kau i arkangaka. E o foi whamasingo ia lau ke whaia mea lea. E o foi a ila kou umaia he ropipi sa whaia whauwhaunga ia. Aua
nge yo ko mangaku mama ile sila mai ale akua kalo fai makua ki ngā o maka kouku ku mai o kou ia fai pule ia ngā involve mele li mongi ngā mula ulu o sa ilele a kouku ku mai mau ka whonga palmengi ki ngā kalinga a mio tonu ole atua au kou loko ka lili a asa pei ole umu a asa se ori e ui au kere ilo se ori ya le lope kau ke o mai ya mo ya e o ka ngaka ngi mun ma lua se lau ka la fa sala lima se lau ar ku nga fa mai ku aku ya mau mai au kuso se konsi sire fai ai pupula maka ole aku ole mea mo ya ka unga loka ka ilo ia o ke ofo ia sole o ke makua i o uofoa o le mea kongwanga o lea e whaapopole i ngā ai i le whainga pāroka lea a sa whakarua lea ngā o le fo i waku umai ai le isu a sa ilele mali hei ropipi o le mea piko siringa maka ngā mā kila kila le se sui el hero pipi ai o mai ku le sui o ai ma fua o mai ngai mea e ma fua mai fa masingo le ala ko ke kalia e pen fo yo ngai ai le mea nen kupu mai ile ai ku malo ai a anga minska o fa masingo o fe se me ngo fo ko kanga kai iva yusu e ku lo ngai su pisingi se fa nga paloka ai fo ya anga ai le paloka ele oskanga ka anga kalia fa mesngonga yes pe sau wal fa unga fa le anga ina mang marola fionga minska ole mele ka kurkuri aku kalia fa mesinonga ma sa su ina ole me monga ka unga ko fafu ole ala so kanga i ole kumalonga le so kanga pa roka le ai ako i faf le al menga ai na so fa ka musu sen sa wanga mula ulu mai oi fa sale anga kol kulonga isu fa le adidi kadia dan melo wa ai ave ese lengo foa alwa ku limongi fa le ka kol sa ku le epa mai kwai le pa ka malo le pa kulonga isu pisingisi ai fale ali o fesidi nga paloka ya fale ali no ole almen kupu kalia fam singonga e sa ole me le ko si sila samo o ke ofo se fam singo e ma fai ngona ku kali ala me le fai mai ku le ole mi ton ole me nga ka ole mi ton pe me la fionga la rifo tu ya e ngā ngana i kai mi uma sa ilinga amioton ala al mere lo ke whaia wha olo a kaua wha msingonga e maka ukia whainga a sa ilele malanga vaenga maka ukia ua makua ile koe fefe lava ngika ngaka ile e whaile ang sala ai sea leanga fua i ua maasangi leanga sala koko lima Bole koe fefe. E sa lala inga le koe fefe koe inga wa makua. Ale au kau muli. E ka kau o ngā, ua ole mele ua wa aia koe, ua faa o ngā e ka ngaka o li mongi fongo koe, ua makua i la kou wha ngā le ngei koe inga. More for the benefits. Mo ia. Wha balea e li mongi le koe inga. O ke rei lopo si le fia koe inga. Bole mea, ua wha pongi sā inga le ko wha le koe inga. O ngā lea, wha aku foi.
e kuli loa inga lava oe. Mo ia, pole ale ke leo lo kau kua kele kau sangau e kau kua. O a uma mea valea, nga e wha valea inga ile a kungu a koa. Bear in mind, o lo tu lai mai a vea mataitai o le atunuu, o lo tau tua mo le atunuu. E kele i sau, e pūlea le a kungu. Na e sau e taitai le atunuu. O angi mea ki kele a ele o loa le a kungu. Bear in mind, nge e whapea lava, ua e sau. No, e ku ua kanga kare pū, o kuri a, o le mea ngā loke whai aku ai. Lea ua whai kau pulpulenga, kulei ese skoi inga. O ke lei roa iai posi la fia stoi ina. Pole mea, ua whapong sa inga, le koi inga. Kuli loa, o le upu ngā, kuli loa. E whape nana turo le langa le kau ke olai. Whape a ka kau, ke rau whai aku. Whape o ke ami o kong, no, e iai, whaku e kusa kofu ka haka malonga se. Kau ke lei loa, o lo kuri mai ka ko me whai. O le mea ngā, sole, e seno ka whewhi whai, ngei mea, o le a. E sili aku, ia a ua ia, ke le lope sa. E sili aku lo kalu au mai se lua kala mai le ako sokinga. Kalu whakau e saka mea ai. Ngai lolo kakango au mai le lua kala mai le afu le kungu. Afu le kungu. Nare winga lau kala. Afu a Samoa a koa. E maa ngai a longan. Sau di masu sengengan, ai ulo miti, ngava aya kuale ako lai lua kala, ya kawa mai. Ole mea leo lo sau, ai yafu, ale a kungu, le ai e maka uki a longa kau. Kako ka lia kulanga le iai le isu a sailele, pole at kulanga le ilanga isu. Oka e soli, wale ngofo le. Ma o ke makua i o wha mao ngia ma o whasa oa sa noanga na fionga i le whai pule i atu ia. Te o ka ngaka ngi. Ngā o ngā fia e fia e karangoa i le ami o kong, a o mea ia lau ki whaia. Se ngā o le leanga i o mea se. Ngā o le leanga ma se uai mea tu laulenga ngana o pu kaukale so uma. I mea ie whai ele hero pipi. Tulau lava nisa tamali ima nisa whai puri. Ele a fia uma. Ko a kolu are asori. Mo ia. Ko a kolu are. Le malolo. Tatom tau whai. Se sila matkiri pile. Lea whafunga mai pet whau mai pulotu. O aule nei o salama tua. To iai vau whiri la wano. O whautuaina lau sunga. Aua te toi whaunga aina le suafo le nei ainga. O le nei ngu. E le mautino foi po e o se suri a fia foi te suri mai ai. O e le whai le interview. Whafunga le lei mai wha mole. Aua to te toi whaunga aina pe whaalupe ia pulotu o le suafa sala. To tele oe o te tala noa i la mātua whioanga i lau wālau te le malama ia pulotu. Me le malama pe sala au fia fo i le sala e suri mai ai. Au ana fea na whaela te suafa sala. O e whaatasina le ngō le nu. Le whioanga o tuana masala la whautanga ia te vanga ma vai whale ma le mamalu ia sal murianga. O e whaatasina le mamalu o le nu. Ma wa e whaunga se ina fo i le mamalu o le nei suafa sala i le mātou nu. Lea la e whaafonga mai o e le pulotu. Ia nawa e sirisile mai ia te au ma ufauringa, le fo o vai ufauringa. Ua sauna fo i le fionga salama tua,
o le taimi lava e tu vai ai pulotu I Samoa nei o le hau o role mtau pu le tulafono. Ia maule tarusia ia o mai se aso I nei o te avea o le tulafono o te avea o le tulafono I lo whaonga whaaso le tulafono o le ingo le nei ainga ma it's a defamation of character le mele te whaia really defamation Mai mo Puloku aua lava e te toe whaonga aina le suafa o le nei ainga. O te lei loa pesa auto mo le mawina le lapata inga mua. O le whaalua ai lea o na au mai le lapata inga I pa ia o ainga ia sala. Ele ka ngaka ngei o puloku. Lapaka inga mua nga kea iai puloku. No. Lea ua koe a mai le lapaka inga longa lua ka kou whakadikadi. E lea o mauti noa po o oe o se suli. A o whea foi e te suli mai ai. E kukusa le lei ar kua inga ka ngaka lea. Masaia. Saia. Le fia kole a foa. Kusa le lei ale. Ko kousi le silala iai. Le au lango le au kangaka ia whalongo le lei. Por kalamia kangaka. Ko kousi le silala iai le ango. E whawewhea lao ngā kou maukingoa. Le mongi o mea ngai whamakala koe puroko e whawalea iau kou. E o I mea ko kingo a inga, suafa. Ua maku wa I ngā oi a iari ngai kangaka. Le aila, le saoa. O kouma ia makamaka ia kangaka, saoa. Ua maku wa I ai e kangaka ko wafu. Wa whaavalea o kou kangaka. Alele. Ele lopo feke suli mai ai. Oe le whaia interview ia. Aua le toe whaao ngā inga le suafa sala. Ele ai masesi o le afio anga e iloa oe. Konsi sina ia. Konsi sina ia. Puloku le iloa po fea e ke suli mai ai. A oa ngā fea foi. Ngā whai ai lo suafa sala. Ua e whaka singa le ngō le mū. Ua e whaka singa ma e whao ngā se inga le mamalu o suafa sala. E whai singa ma aki o saunoanga. Ale fionga I a sala moni. Mongia, suli mongi rai. Ala mero fai pulo. Whaka singa le suafa sala. Ai le ilopo whenga whai ilonga sala. E le iloa foi po whea se a inga e kau I sala. E kau I angi ka pulo. Longa winga. E le se a inga si mea. E le se a inga. Le ala ua e kofo sole. O ke ofo ngi koe inga sole. Ia le kau inga e le koe o a kupula ku Samoa. Karusia ye o mai se aso Samoa. La o vea o kula fong. Ua e whao ngā wha soli tu la fono le suafa. Defamation of character. Le mea lea e ke whaia. E ari ka ngaka. E a sau whaafufonga I le English ar koe inga. E whaia singa maki aki. Ma e ke waia e mamao alea ka mai ar koe inga ia o eri ka ngaka. Bokausi sidala ia I Samoa le me le whai ka ngaka. E le ngaka inga ngā oi kupia ka ngaka, ngā oi ola ka ngaka. Whavalea ka ngaka, le anmele uo o iela ngā oi suafa.
o ainga. Ngā oi mamalu ainga, whakasinga suafa mamalu ainga, i le lalolangi a koa, a o ai lea e mafua mai ai. O ai lea e mafua mai ai. E whaafia anga whai e kula whaasoa, i le whai pule leo whaleaka, le whai pule leo angoama, au a o la ua le whai mamausa. Ngā au mai mua le aveai ale ainga. Ngā kea iai li mongi. O whaakai ka inga le anga i e whai e li mongi ma whongo koe. Lea. A o kea i puroku. No. Ngā e koke sila kuai i so o sanga porkalame i lalo pulotu sala. O ke ngofa mo ai whaksori. E sa orga kai le kea sori. Umanga mai lap ka inga mua a lelea e o ilanga au lango. Kei loala lau kalalo whai aku ia o kou ia le au lango. Le fia e whanangi sua whasala. Kei loala kala. Ia kou whai keke. O le la ua ngā ngana mai ia le tamamatua. Sulimoni o le suafa sala. E le ai se senga le mea lea, marka ngaka, e oso whailonga makai. I le suafa e le kau iai, o le alme kupu, pēle maka. Kele mea whape ngau kupu. O leo whafofonga Samoa, whafofonga au whainga luenga tutofia le atua, ma ua whafofonga fo i le langi. I le lapata inga lewa mai Sulimoni al suafa sala. O ia mafua mai ila mio kakalea, mafua me li mongi mfonkoi. E whai aksa o lau kala leanga e iai wha maunga. Kalu mai lapa le lapa ka inga mua, e o mai kaiminge. O whai lapa le a mio lea sui kai i le kuangai, ma le whai pule o whale aka ko. I so o se kaimi alewa mai ave ai. O kou fo i e whaia interview. Oi, o li mongi ma fong koe. O ngawa mai le kua lalo. Ale ukangia e li mongi ma fong koe. O ia i loai, e le whaaloa longia. E le ka ua, ia la ua suafa makai. Mao i ngā foi, e masangi ai suafa ngai lo savali moi, mao lua. Leanga o lua ia le whaia le amio lea. A whai fasal ia ko interview, o ko kāria ia. Lawa fionga sala e oi, whonkoe, kai ka ia le fuangai. Ai lo kar kongunga. Wa levango nga wharangolongo i lapka inga mua. Nga kea, no. E wa whela o ngā mga ia kou suafa ngai kou sa whai e. Pe a kou le whaaloalongia lapa ka inga. A kula koa o e pa kingo iai mea ko kingo kau suafa. O so mai li mongi, lau whionga sala. Tu lou lava le suafa. Lewa mai lap ka inga ronga lua. Samoa ia kako makai kule. Pe iai se itu a inga nganga fo i lea i taitai i sui taitai le tua ngai marimong. La tote a mana ia le whaatala ula mai. Ka kauang whaaloa longia. E whawhewhea ngoko expectina ka ngaka o lea kungu, e whaaloalo kia oko. Pe a kou le whaaloalo ngia mea lau whaakala ula mai. O ngā o saule aveai, ai o le aveai malos. O lau whesidi. Whaamaka e uskai puloku. Kero lau kari, le ai. Mo i alau kala, le ai. Le ale wingo lau kala.
le anga ua makua i o malama le lei ka ngaka le o puloku maunga winga le faali mai e le kea ses nalang kara le fai le ai maskanga sa mo ke fefe ai e ai foi o lima e lua e o vai lua e unga sa sape o vai ale ai e o vai lua e kea no vai o palmia o le fefe e fau kua inga pepelo mo i lava e o la fionga sa fa pico nga fefe ai puloku no le an melo ka ko ba ai kaimingei wa ko e fo ia ko e susu ya fie me o pusa o anga la winga menga ua makua i ngau i le fai ai puloku le lo ma wale mai lang kalang fai mua ko e sau ko e susu ya fie me wale mai lang kalang ko inga le pepelo mar ngoyo sa ilele lea o ko e sau ko e liu e o ya ni mong ava ai al kaiminge fe kamia e so o ma no ele kea ele lo kea o ke karo ia usita ia e puloku le avea ai al sofa ma o te tatalo foi ia faalo alo ngia e fongo koe malimongi le avea i sofa o ko makai kele sofa ngai fa sofa ngai o ko ai a o ko le faalo alo ngia le avea i le wa avaku onga o ko finga ngai ko ke mangaku ngai ko ke ngofoi ke rola kara sa o ya o ko e pe el makangaka e o ya o ko uma ia la longolango ia ele esa o fe au nga mea ai o le winga la fa makalanga le ku a inga kangaka le yai kangaka e ngaoi so se mea ngaoi mea sina kangaka a inga swafa ngaoi kupe fa valea kangaka ua makua i esela le level ye ngoi ala kama so ola ua tu alalo ye ali mongi fonkoe e ofo o ke ofo pe a fa apea ele ai se lua faukuanga e ave ya kangaka ile ave ile wava ya malesi mea paua ele kai anga ke ia seri mongi fonkoe ele kai pe fasia sesi ele ke ai ngare aka iri va peri mongi make ai o e anga e fai o kala ila aso e onga o kala ngfai kia moja nanga le lei kerengi ka fa nganga kangaka ia e fai keke kako makai ku whawhetai lava e le Samoa Entertainment ia morkiripi ne ua o whaonga whawhetai tere lava i rau kango sui veanga le i ngai sikairi veanga le ai whawhetai e au ngā te lemta o pure langa o leo kakova e aku pei le kea puloku i anga sikairi e whai kakova ai voira se siang porkalam e mau ki ngoa o le au kova ai foi pulotu sala sala pulotu alofa makakafi ere kea karikongu mai ai o ke karosia ia uska ia lapka inga leanga o le aanga kelo e pe ele makaranga ma o ko mai e faiala mia le or falangilangi le swafa salaya puloku e pe ai le makaranga leanga o le wa o salalau le langi le ku alalo male ungang e fe o lolo lalo walu sa mo ave o fam singonga pe ai le uska ai le usika ma e sola ma e la filafi ngisila ke lo le la paka inga le ai e palu fa panke ke lo ma oe e kangaka kongwa e o mar swafo pe a fai e fai la mea nga o le fa ale ke
karosia pe fa pe o mai kai ka ele kua ngai mari mongi fa pe aves kua lalo ai kari kongu mai ole au ko fa longo fo i ya puloku ya sala o ya fo li mongi ma fonkoi afa pe e yai kulanga lea e pe fa malangi langi pe puloko sala o ila ka ke loa ile aila e esen mele fa ye limongi mama fonkoi ele alo lo fa ya brots va ya o kamanga ke koe ukia ya e ke koe ukia ya ia tato fa soda ne va ngata ya fa tai le mafuta mai ia o ta fo taimi o anga e toai whainga wenga whi kau i lei te ala foreiva ia amatas futasi nei tātou toi wheroa whamaruru watu se ngana sa mo like, share, subscribe kako channel tātou toi mafuta fo inisi mta upu i se taipi o iluma whamanuia te lele atua i tawal manga o whi au manga wenga o le nei yaso ia Yehova e vā ai i tātou whamangalo mai la o tō auna i se ngana fo o tau le tamali i la o tō whafonga e matua atu i ate o tō mori taimi nei alofa tele atu mos mal whaasoa mai malaka i Malaysia mo o tō malava. God bless. Bye.